belajar. Al-ilmu yujadu bi kasratil mutala'ah. Ilmu itu bisa didapat dengan cara banyak belajar atau mengulang-ulang. Ya, jadi proses pembelajaran kita hendak belajar dengan seseorang, lihati dulu background orang tersebut, latar belakang orang tersebut. Namunnya haja kada bisa belajar, kenapa kita harus hakun belajar? Umpamanya nih, pian datang di kampung kita umpamanya. Ya, sidin ya macam urang nang, ya, bahkan kadang-kadang dilihat ciri secara zahir, pina tambuhan sidin tu pina bujur tarus. Hadang dulu. Nah, lihati latar belakang sidin, di mana sidin belajar, kepada guru siapa sidin belajar, sekolahannya di mana, apakah sekolahan tu Ahlus Sunnah wal Jamaah kah lain kah? Nah, itu nang harus diitihi. Kalau masalah karamat dan kada karamatnya itu kada perlu kita nilai. Dan kemudian sidin katuju baibadah dan nampak sifat waraknya. Nah, itu cara orang memilih guru. Perhatian di sini. Nah, ini perlu kita perhatikan. Disebutkan di dalam kitab Al-Ilmun Nabras. Ulun pernah belajar ini waktu almarhum Abah Guru Sakumpul belum meninggal. Di akhir-akhir hayat sidin itu, di antaranya kitab nang dibaca sidin adalah Al-Ilmun Nabras, ngaran kitabnya. Nah, di situ tertulis, selagi ada beberapa orang yang mengaku kepada manusia, ada kena datang ke kita nih, sidin dalam kitab tu dijelasakan. Ada orang datang ke kita, datang ke kampung kita, yang mereka mengaku ulama. Dan ujar sidin mengaku, kami adalah murabbi yang mengajak kepada jalan yang benar, pengakuannya. Padahal mereka itu berdusta, yakni mereka di dalam kesesatan jua. Cuma pengakuannya haja kaya itu. Kalau secara hal ihwalnya, nang digawi urang tu gin salah. Ada jar sidin kena kaya itu kita tetamu. Dan mereka mengada-ada hukum yang batal dan iktikad yang sesat. Ada kena urang nang kaya itu disangka bujur, belajar tauhid disangka bujur, sakalinya salah. Nah, maka jar sidin, apabila engkau tetamu, tadapat lawan urang nang kaya itu, jauhilah olehmu. Mun ada umpamanya belajar di kampung kita ni masuk kena, wayah mana kada tahu pang kita, cuma jar sidin kena ada kita tetamu nang kaya itu. Di kampung kita tu belajar katauhidan, handak baharta. Belajar katauhidan, handak meninggalkan syariat. Belajar katauhidan, handak katuju mahina ampun urang. Ini termasuk salah nih. Apabila tatamu jar sidin nang kaitu, jangan baparak bahasa kitanya. Apalagi ikut belajar. Jangan sama sakali. Namun ada nang kaitu, tuan guru nang masuk ke kampung kita, pertama kita kada tahu sakulah sidin di mana, guru sidin siapa. Imbah itu pulang sakali malajari katauhidan, tauhidnya sasat. Di antara bukti sasat, inya mamadahakan sumbahyang tu kada wajib. Apabila sumbahyang balum sampai lawan Tuhan, apabila sumbahyang itu masih kulit, itu jangan umpat di sini. Jangan umpat sakali-kali. Baik kitanya, baik bini kita atau anak-anak kita. Jangan taumpat nang kaya itu. Nah, jangan taumpat. Mudahan ai lah, ulun ni bukan malarang pian lah. Ulun ni bukan malarang pian balajar lawan siapapun. Salama nang dilajari itu bujur, Ahlus Sunnah wal Jamaah, antara syariat dan hakikat sasuai haja, Kamana kah pian baraja, ulun tatap manyuruhakan, bukan nang kita ni haja. Ka wadah siapa haja, asal ilmu nang dibaca Ahlus Sunnah wal Jamaah, syariat dilaksanakan, hakikat pun dilaksanakan, maka silahkanlah pian baraja kamana haja, asalkan tadi syaratnya jangan ilmu nang sasat. Kina pabila sudah taambil nang kaitu pian, maka dasar banaran pabila sudah masuk ilmu nang tadi, kita ni kan pondasinya kan awam, pondasinya kadada. Kacang urang bakunyung jua. Kanapa urang mati lamas tu tangannya musti kaini nah? Rancak kita dapat Martapura bahari ulun barapa kali malihat urang mati lamas tu pasti kaini. Tangan ni karas ka atas tu. Itu sababnya si nang mati lamas tu kabiasaan apa nang kawa dipingkutinya, dipingkutinya. Tujuannya handak salamat. Padahal nang dipingkuti itu cagar manjerumuskan kita. Nah, sama pondasi ilmu tadi. Kita balajar sifat 20 kada, fikih kada tahu, tasawuf kada balajar, langsung kena pian balajar tentang katauhidan. Maka balajar tu nang bagus fikih dulu. Nang kita muamalah nih. Kanapa hadis Rasulullah itu, pabila sampai umur anak engkau 7 tahun sampai 10 tahun, suruh anakmu sholat. Suruh anakmu sholat. Sumbahyang disuruh, suruh. Biarnya kada mau, suruh aja dulu. Nak sumbahyang. Nak sumbahyang. Kena dibujuk lawan apa? Nak sumbahyang apa? Kena munnya ikam sumbahyang pintar ai disayangi Allah. Kena nak ai munnya ikam sumbahyang abah nak ai kada barat di akhirat. Kena nak ai munnya ikam sumbahyang, ikam panyumbahyang, ikam mangarjakan perintah Allah, ikam nak ai kena bisa mambawa abah ka surga. Nah, harapan abah nak ai, harapan mama, namun ikam sumbahyang kina mudahan abah dan mama takumpul ikam pintar sampai ka dalam surga. Caranya tasarah pian, asal mau anakku sumbahyang. Oh, indah ma ai, baik aja, lapah. Ini, kecuali ma ai isuk tukarakan es krim. Inggih, ayu ha nak ai. Kina mama tukarakan, insya Allah namun ada duitnya nak lah, doakan mudahan abah parajakian. Kina munnya barajaki nak ai, asal ikam sumbahyang aja. Kina nak ai Allah bukan es krim aja nang ikam pinta, nang lain kina diberi Allah jua. Tasarah pian maaluri anak tu supaya mau sumbahyang. Tapi nang tabagus, nasihat itu adalah lawan hal ihwal. Makanya ulun ajak munnya pian sumbahyang ada anak, jangan ka lain. Sumbahyanglah parak anak tuh. Kina anak tuh pian maka dasar banaran. Anak tuh kina tanpa kita suruh, nah, halus-halus 2 tahun, 3 tahun. Katuhukan malihat abah sumbahyang, malihat mama sumbahyang, bisa maambil sajadah. Terkadang pakaian mukana mamanya tuh handak dipakainya. Handak pakaian mama aja, handak sumbahyang. Dia kada tahunya. Kenapa demikian? Karena pian mencerminkan hal ihwal dalam rumah. Tapi munnya pian kada sumbahyang, nyuruh anak. Yo, kok kada ku kasih, ambil ikam. Pian pang ma jar, aku tuha jar. Nah, ini ngeri. Jadi nang tabagus banar hal ihwal nang pian itu nah, pian gawi di rumah, sumbahyang sunat umpamanya. Itu gawi di rumah, malihat anak pian tu kira lambat laun anak tu umpat di balakang. Itu jua rumah tangga kita mun sudah mau kaitu, laki kita sumbahyang, bini kita sumbahyang, anak sumbahyang, barataan mana. Malaikat memandang rumah tu, rumah tu walau rumah biasa, walau lampunya biasa, listriknya 450 haja, kada 900, munnya dipicik Hitachi, dihidupi jigjir, nang gasan mamasak tu jigjir ngarannya, mambuli inya. Anunya pang listriknya anu 450 haja. Tapi sumbahyang sabarataan rumah tangga tu mandapat pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kita nang di rumah-rumah nih, jangan kada sumbahyang, jangan rumah kita diulah kuburan. Mak, jar mana ada urang maulah rumah kuburan? Maksud kuburan itu, rumah gasan guring, gasan makan, gasan minum, gasan bahira, isuk guring pulang. Itu kuburan ngarannya. Kadada lalu kita di rumah nang Allahu Akbar. Kadada lalu di rumah ni mambaca Yasin. Kadada lalu mambaca Al-Quran. Kadada lalu basalawat wan Nabi. Itu jar ulama ngarannya kuburan. Nang kaya aja bilang kuburan. Kami bahira guring, kami bahira guring. Nah, jangan nang kaya itu. Nah, jadi kita ubahlah sudah. Artinya, mun pernah itu terjadi di masa kita nang telah lalu, sudah kita minta maaf dah lawan Tuhan, "Ya Allah, ampuni dosa ulun, ampuni dosa bini ulun, ampuni dosa anak-anak ulun." Napa hikmah kita sampai wahini hidup, Cil? Hikmahnya Tuhan menunggu berpalingnya kita kepada Allah. Jadi, sampai wahini kita hidup, kanapa? Tuhan manunggui kapan jar Tuhan ikam manunggui wan aku. Nah, kita ni ditunggui Tuhan nih. Mumpung ni masih diberi hinak, diberi napas, diberi penglihatan, diberi umur, diberi kesehatan. Ayu dah, pabila lagi kita babuliklah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang kita kaji malam hari ini, kita terapkanlah di rumah tangga kita. Misalkan umpama walau kadada malam pangajian, bagusnya pian bajamaahan ka sini. Kalau perlu nang lain kena mimpin, mun kada pangajian barang ai mambaca Yasin kah, Tabarak kah, Idza Waqa'atil Waqi'ah kah, sampai Isya, baisya kena bulikan. Mun handak makan baisya tu makan, atau munnya kada sampat imbah Isya tu sungsungi makan bubuhan kamarian kita. Jadi, anu, hidup kita tu terarah menuju kepada akhirat. Jadi, sama-samalah kita bermohon, berharap kepada Allah, mudahan rumah tangga kita menjadi rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Mudah-mudahan. Nah, kok kita ni lebih langsung ke orang bagigimitan dahulu. Nah, kita. Cuma jangan kada. Nah, aku kaina haja jar. Nah, kaina, kaina. Anu, kalu pina umur kita ni kada panjang tu nah. Ulun ni termasuk dalam kasadihan jua masih. Kada sampat setengah bulan Guru Khalil meninggal, pimpinan setelah Kiai Abdul Syukur. Imbah tu maninggal pulang Guru Burhanuddin, paguruan ulun jua pulang. Bahari sidin tu malajari tauhid, malajari nahu qatrun nida. Ada ngarannya nahu, ngarannya qatrun nida. Urang balajar nahu ni handak balajar mambaca kitab kada babaris. Nah, berkat bubuhan sidin tu kita paham. Artinya ada tu nang didapat walau sadikit, itu samuaan berkat guru. Hari ini hilang pulang. Jadi di grup tu ada kiriman guru kita maninggal pulang saikung. Habis nang batu hati dah habisan gitu. Jadi hati tu rasa model dimapa kala. Ngaran paguruan kita ni nang pernah mandidik kita hilang. Dan nang lebih penting lagi, mereka adalah diperlukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun nang alim-alim tu hilangan habisan, tatinggal aja kita nang kada alim ni, ya, kena ada masalah bingung sakampungan, handak manentukan masalah kada-kada dapat, karena nang alimnya kadadaan lagi. Handak bakurban salah, handak baakikah salah, handak bakurban, handak bakurban, bakurban handak diunjuk di bulan Mi'raj, kayanya mau. Kada mau, tadi jar urang pangajian di Kikil tadi. Bulihlah guru ulun bakurban, tapi dagingnya ulun sumbangakan ka masjid, tapi bulan Mi'raj. Urang manyumbalih kurban haja bulan haji, kada tahu bulan Mi'raj. Disangka sidin kalu munnya dibariakan ka masjid tu kan bulih haja, bagus haja masjid pang, tapi pelaksanaannya salah. Nah, mun kaitu nah kadada nang manjalasakan, manuduhakan. Pas manggawi disangka bujur sakali salah. Nah, kaitu kita ni nang dikhawatirkan, disangka ibadah kita ni pas haja, sakalinya salah manurut aturan syariat Islam. Nah, jadi kita doakan ai guru-guru kita nang tuha-tuha tu, mudah-mudahan panjang umur sidin, sehat walafiat. Maka nang di Martapura, pian bahari Martapura tu sudah gelarnya gin kota Serambi Mekah. Karena tuan guru nang alim tuha-tuha tu banyak pian. Ulun sampat manamui tuh, ma bangganya malihat nang alim-alim tu bajijir dudukan wahini. Wahini Setelah, apalagi setelah meninggalnya Abah Guru Sekumpul 2005, itu sudah, apabila pohon nang ganal tu rabah, maka nang lain nang halus-halus banyak rabah. Kenapa? Katindihannya. Nah, di pohon nang ganal kaya itu, timbul rabah, bah kata lawan higa, nah higanya nih habis, pisang habis, tarung habis, gumbili habis, nang handak tumbuh jagung habis. Kenapa? Ulama nang ganal pabila hilang, ulama nang halus-halus tu manyasah. Nah, baluruk diambil Tuhan. Ya nang sampai wahini di Martapura tu kada tapi ada lagi tuan guru nang tuha-tuha. Ada Guru Sukri, Abuya di Antasan Sanur itu tuha banar jua sudah. Itu berapa kali stroke ringan sidin jua sudah, han, tuhaan semua. Nah, maka di kampung-kampung kita di sini, di ulun termasuk ulun jua masih melihat banyak nang tuha-tuha. Di kampung ulun, di kampung ulun tu kalau hari Jumat pian, walau di kampung ulun tu walau pengajian kah, kada pengajian kah, saf ni mesti dua saf, tiga saf, empat saf, kadang-kadang setiap malam. Pian kada percaya, sumbahyang di Sampana. Maghrib Isya tu mesti, maghrib khususnya itu tiga saf, empat saf tiap maghrib. Tapi nang menjadi kesedihan itu, itunya sudah ada kebanggaan, ada orang tertarik handak sumbahyang ke masjid walau kada ada pengajian. Dikarenakan ada pengajian tuh, jadi membudaya sudah. Cuma nang rasa sedih, tiring mulai ujung masjid nah, itihi nang tuha kada lagi. Abah ulun tu termasuk tuha 83-an. Tapi ka masigit kada kawa lagi. Di rumah jua. Jadi mayatnya nah, anu mana, nang tuha kada lagi. Rasa model sambatan kampung tu tawai. Tawai di rumah kita tu. Namun sudah ada orang tuha kita tu hilang dua-dua. Mun kaya apa, model inguh urang tuha tu kada lagi, tawai jadinya. Nah, sama jua kita di kampung ni, di kampung ni, alhamdulillah masih nang tuha-tuha bertahan, masih kita doakan ai nang tuha-tuha ni mudahan sehat seberataan tu, sehat walafiat. Walau mereka ni kada tampil lagi, tapi adanya mereka itu membangkitkan semangat orang muda. Nang tuha-tuha ni mun nyawa ka masjid, nang semangat kita nang muda ni asa tegarak-garak jua, kanapa uma sidin ja nang tuha ka masjid tarus, masa aku kada? Itu penggerak mesin kita untuk himmah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi selalu kita mendoakan mudahan orang-orang tua kita masih hidup ni panjang umur, sehat walafiat, kawa sidin beribadah, ya maksudnya. Itu salah satu kebanggaan kita. Nah, jadi pian pertahankanlah kampung pian Sangayam ni, jangan diinjak. Ini kampung pian seberataan nih. Handak ulun madahakan kampung kita, ya ulun kada diam di sini. Kampung pian dipertahankan, jangan sampai apa ya, amburadul kampung nih, jangan sampai. Kita sama-sama berjuanglah dengan kemampuan pian, kawa di bidang harta, harta, kawa di bidang agama, agama, kawa di bidang kesehatan, kesehatan, kawa di bidang tenaga, tenaganya, kawa di bidang pikiran, pikirannya, bersatu bersama-sama membangun kampung ni untuk menjadi kampung tu dapat pandangan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Allah karim. Habis itu, nah, apabila jar sidin kena ada masuk urang-urang nang kaini di ka kampung kita, apalagi kena nang ada menyampaiakan ziarah tu haram, betahlilan tu haram kada sampai, atau makan pian jangan umpat lagi, jangan, jangan. Habis kena pian anak kada manahlili lagi ka kita, kada ada lagi sehari dua hari, kada ada lagi menggenang abah mama. Kanapa? Dipadahakannya kada sampai jua. Namun kada sampai, sia-sia ngarannya. Kada usah Al-Quran, tahulah. Ulun membuka logika akal pian. Ketika Nabi Muhammad lalu dua buah kubur, lalu lawan sahabat. Nang ini nah, muha Nabi tu jadi pucat. Jubah Nabi ni begarak. Sahabat ni betakun, "Kanapa pian, ya Rasulullah?" Ujar Nabi, "Ikam kada malihat kah nang aku lihat?" Waktu tu Nabi dibuka Allah malihat hal ihwal urang dalam kubur nih. "Ikam kada malihat kah?" jar Nabi. Jar sahabat, "Kada, kada tahu." Dipadahakanlah oleh Nabi, kubur nang dua ini dapat siksa Allah kadua-duanya. Satu, dikarenakan muntung. Dua, dikarenakan kada bersih istinjanya. Bakamih kada tahu tata cara babasuh bakamih. Bukan cara mambasuhnya itu. Kada paham lawan banyu nang gasan babasuh. Ada nang kada sing basuhan. Apalagi menurut artis tisu. Tisu tu kada katisuan, apalagi mun tahi kita Banjar ni bah kada kawa dititisui. Nah, imbah makan lamak, imbah makan nang kaya kita kamakan tu makanya. Nang dimakan bungut, balamak pulang. Maaf lah, bukan manyambat nangkapnya. Ngitu munnya bahira, bah, bus. Kawa lah ditisui. Dua pak tisu kada lingis. Oh, kada kawa itu maumpati nang kaya itu dah. Tahu munnya artis tu, tahu pang artis tu nya kukunya panjang, nya makan bagimit tu nah. Bisa kami gila kada tahu jua. Batisunya asa uma kada kawa mun ulun kaya pribadi tu. Kaya karaguan untuk bersih tu rasa kada. Ulun pribadi lah, wallahu a'lam pian. Napa lagi kita nang urang-urang Banjar ini, tahi ini bebelang. Kanapa maka bebelang? Makanan bebelang. Kaina iwak karing, kaina mande. Amunnya bakantut kumaku getah. Maaf lah, ngantuk mau kumaku lah. Anu kita mun manurih kita sibuk lah ini mun manurih ini aja. Kada kaya itu, maksudnya kita nang urang Banjar kan pamakan kada, bah, kada beraturan. Mun urang sugih tu kan inya baaturan. Anu kita urang sugih tu mun bisa pang malihat inya banyak iwak pada nasi. Mun kita kan sahimpil tu gin wani saparanyahan nasinya. Maimit mati, maimit iwak. Tu ulun pang dahulu tahu pian. Tatamu mande ni dah kada maingat makan. Tatamu kira pucuk gumbilik, pucuk gumbilik dimakan. Tatamu pucuk getah, pucuk getah dimakan. Dijalangakan urang pucuk masjid tu, ya tu mamakan jua. Uma. Kita ni haja kalo. Maka urang kampung gin mun takakuta bisa katahuan urang, urang kampung. Napa yo? Sanukar buah anggur tu satangah kilo, satangah kilo habis sakalinya. Coba takunya pian, bujur lah. Nukar lingking, bakalahi wan anak. Anak handak banyak, surang handak jua. Ingat ku ambil menghabisakan jauh habis duit deh. Itu bukti urang kampung deh. Jadi mun urang sugih itu urang anggur tu tiga biji makan habis. Mun kita ya, pada sakali hadap habis, sampai betah-betahnya habis. Ya, nang bahira tu coklat warnanya. Napa mun makanan kita ni kada beraturan? Kawa lagi disui ni tuh. Mana kawa? Nah, jar Nabi salah satunya, inya gara-gara bakamih kada bisa babasuh dengan cara nang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disiksa Tuhan, nah, kaya itu gara-garanya. Bakamih kada tiis, bakamih kada bujur. Napa lagi kita ni bakamih kada bujur, baisinya kada bujur, baudu salah, sumbahyang kada mangaruan. Arti kada mangaruan tu kada pas lawan aturan urang tu. Maka banyak balang sapiannya pulang. Munnya balang kambingan tu kan, balang kambingan tu kan ampat kali sumbahyang sakali kada tu balang kambingan. Kalau balang sapian tu sambahyang dua tiga parah. Ada nang parah balang untaan. Nang balang untaan ni sakali sumbahyang ampat parah. Jua kada sumbahyang, untungnya sumbahyang sakali balang dia pulang. Jadi kada babalang lalu, hilang lalu balang tu. Dah tu kada sing sumbahyang lalu. Iya, jangan nanggung urang kita leh. Nya pang kada bisa balik ke masigit, mungkin di rumah tu lah. Itu kita maksudnya leh. Maukur tu lah kita, jangan urang. Namun urang bisa aja urang kada sumbahyang di masjid, mungkin di rumah. Mungkin di masjid nang sabutingnya. Kada di sini. Lalu di taruh jembatan situ. Bah, kada deh, jadi kamu lihat aja. Rupanya begitu kurang. Kalau di situ aja kan sih banyak kalau sumbahyang nih, peminat di masjid sumbahyang nih, tahu orangnya. Ya, tahu. Ih, kita nih, aduh, tahu. Banyak masjid aku lihat di pang urang tuh teh. Oh ya, kan Jumat tuh akal aja sih tuh. Nang supaya nang jatuh kewajiban berataan coba bagi-bagi ya. Mesti udah. Diulah ni kan bagi bakal kita ni maisi, gimana caranya? Kalau sebelah situ ada di sini, kalau sebelah situ apa pulang? Hah? Ada di situ, ayo di Mayang Sari itu ada juga kalau sedikit. Ada di Mayang Sari itu, kalau di sini rindu alam ni. Apa nih? Kalau naya, apa sih maknanya Habib Kadri bacaan tuh? Marga Jaya gitu. Kalau di situ sembahyangnya. Aku ikam udah maniring jaka anam ni masih kawin kada ditahu saja. Rupanya manggalih diri urang haja ini. Ada juga nang itihi urang. Jangan urang sudah madahkan kita belajar ilmu bukan handak menggaduh hal ihwal urang. Nang kita pikirakan ni hal ihwal kita sandiri haja. Jangan gaduhi hal ihwal rumah tangga urang. Masalah urang sumbahyang kada itu urusan urang, bukan urusan kita. Apa ikam tu pang dia kanapa? Ulun ni kan memadahkan sacara umum, kadada menyambat si anu tu, mana ada menyambat urang, tiada. Ulun ni memadahkan sacara umum, menyampaiakan sacara umum, dan kadada jua menyinggung urang itu ini. Cuma kadang-kadang contoh tu banar ai, kadang-kadang bisa ada sasamaannya, bukan menyambat urang, nah. Nah, nita. Mbah itu pulang. Namun tatamu nang tadi di sini. Nah, kanapa kena munnya masuk ulama-ulama mamadahakan Yasin tu kada sampai ka urang tuha, tahlil kada sampai, jangan percaya pian. Ini logika akalnya haja nah. Waktu itu ketika Nabi menyaksikan bahwa nang dua kuburan tu disiksa Tuhan, maka Rasulullah maambil palapah kurma nang masih hijau. Sahabat tu batakun, "Gasan apa?" jar sahabat itu. Ujar Nabi, "Di pohon ini nang hijau ini masih dia bertasbih kepada Allah." Diandak Nabi dibagi dua, dikubur satu sabuting, dikubur sabuting nang satunya. Ujar Nabi, "Selama tu masih hijau, maka," jar sidin, "selama itu diringankan Allah siksaan orang dalam kubur tu." Palapah kurma tu napa hasilnya? Kada kenapa-napa. Bisa lah pian mandangar inya batasbih kan bisa jua. Tapi diandak Nabi sampai kawa meringankan siksaan urang nang dalam kubur. Oleh karena orang kampung kita kada beisi kurma, maka diambillah kias nang mirip pohon kurma, di antaranya pohon sawit, kawan itu. Cuma sawit surang jua. Ini bisa anu kan kita mencuri pulang sawitnya. Aku ni mencuri-curi ai, palapahnya gasan orang bepak ni. Bunga kawitan dihadiahi curian. Pian lain-lain haja. Jadi amunnya sawitnya sawit urang bepadah. Ulun minta palapah sawit pian, gasan apa? Mun pian izinkan, sawit ni ulun bawa ka rumah, palapah ini gasan nang, iya, nang rancak urang nang malawat sambil babacaan, babismillah, nah, jar gulung. Nah, gulungannya tu lah, handak bagulung kah kada, kada papa. Cuma munnya digulung tu tarapi pang, nah, diayam-ayam. Itu baayam kah kada baayam, kada papa. Atau pian mungkin kada bisa maayam, kada usah mauruti urang nang bisa. Aku ja kada bisa mauntal, untal siapa pian bisa haja. Camuh papuntalannya kada apa jua. Jadi nih, itu nang tahu di sini di Senayan ini masih lah itu ada dah nang bisa melihat urang anu daun nyiur itu. Nah, itu iya itu kiasnya kepada pohon kurma. Jadi itu kada salah itu. Karena kita mengambil tafaul kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Allahu Akbar. Apa lagi nih? Jawabnya, ada orang bertanya, ada orang batakun umpamanya nih, zaman sekarang apakah ada murabbi mursyid? Jawabannya jar sidin, ada itu murabbi mursyid, tetapi kita saja yang tidak tahu. Kanapa jar sidin kada tahu? Karena kada mancari. Amun dicari dapat ai. Urang-urang nang kaya ini nih, ada ai masih. Cuma kita kurang mancari. Ada urangnya kena pulang dimusuhi pulang. Ada urangnya kada diambil manfaat. Aturannya munnya ada urang nang kaya ini disayangi, jangan kada-kada. Seharusnya deh. Ulun bahari pian ingat waktu pembacaan Abah Guru Sakumpul tu, Martapura ni jar sidin adalah ampun puhun. Paham lah pian ampun puhun, pandir urang tuha tuh. Kanapa jar sidin buahnya hingga urang lain nang maambil. Paham lah pian bahasa sidin bahari waktu kaya itu tuh, kata-katanya tuh. Caka paribahasa tu nah, pian baisi hampalam, pian baisi kuini, pian baisi rambutan. Nang ampun puhun tu pian. Saharusnya nang kanyang lawan buah tu pian. Kanapa Napa buahnya urang lain nang mamutik? Sama tadi Martapura tu sidin mamparibahasaakan bahari di Martapura tu sidin ampun puhun. Kanapa urang lain nang maambil buahnya? Kanapa disebut kaitu? Karena nang mangaji ka Martapura, nang sakolah ka Martapura tu banyak urang kampung lain. Urang Martapura tapi ada. Nang mangaji tu nang parak situ kan tapi ada. Nang datang di Martapura coba pian takuni ha, urang-urang nang Martapura baisi Darussalam lo. Darussalamnya tu ratusan ribu muridnya. Ulun mambuktiakan tahun ulun tamat 2002, itu nang lulus kurang lebih 1100. Karena ulun ni lokalnya A B C D E F G H I J K, ulun harus J. 11 lokal. Dalam 11 lokal tu kurang lebih urangnya 100, kami 97. Nang lulus tahun itu ribuan. Apalagi nang sekarang tiga tingkat, bahari ulun tingkat dua haja hanyar. Wahini Darussalam tu tingkat tiga sudah. Takuni ha kampung di mana, musti banyak nang di luar Martapura nang maambil ka sana. Nah, jadi maksud ulun tadi, amun di kampung pian tu ada kakanakan-kakanakan kita nang sekolah ka jauh-jauh, inya datang mambawa ilmu, jangan disia-siaakan, fungsiakan anak-anak kita tu, walau inya kada tuha, tapi inya ada baisi kaaliman, maksudnya kabisaan tadi. Jangan dipandang umurnya, walau inya anum tapi alim, walau kita tuha tapi kada alim umpamanya, maka tetap kita hormatilah nang anum, nang paham tentang ilmu itu. Inya datang suruh fungsi jadi imam kah, supaya mentalnya ni ada, jangan terfokus kepada saikung urang. Ulun rancak madahi itu sudah. Ulun rancak madahi, nih, Jumat tadi nah, Jumat tadi kan ulun mandangar tuh, ini bacari khutbah. Banyak garing urangnya. Yo, kaya apa itu urangnya matian? Bukan mendoakan garing mati lah. Garing haja itu sudah kita paringawan, mana khutbah aja. Aku handak lagi, aku selalu membaca aku. Nah, kan ngalih. Namun saikung haja kita baharap lawan saikung haja. Pas kina kadada garing atau maninggal dunia, ka mana kita mancari? Nah, maka nang kakanakan kita nang sekolah ada ka Al-Falah, ada ka Ibnul Amin Pamangkih, ada ka Darussalam, ada ka Dalam Pagar. Munnya bulik itu kita sayangi mereka itu, kaya apa cara menyayangi nang sekolah-sekolah tadi? Dicarikan ladang bahan inya untuk membuka itu ilmu. Namun kakanakan nang sekolah-sekolah pian, dalam bulikan kita, bulikan, bulikan, sini bulikan, takumpulan berataan. Wadah inya membagi ilmu, kadada, ilmunya habis kiranya. Nang dituntut itu kada berfungsi. Kanapa wadah inya maulah ilmu tu kadada? Nah, makanya ulun tadi bapikir pang, kita ni aja bapikir. Jangan kita mamikirakan nang gasan hidup nang ditinggalakan ni haja. Nah, coba pang bapikir-pikir kita ni basamaan, bamusyawarah, kaya apa caranya? Musyawarah tu pamulaan mambuka lahan tu nah di mana. Nang kita ni harus ada baisi pasantren, kada usah banyak, salokal gin dahulu. Dari nang salokal tu kina kita ambil bibit-bibit pertama untuk menghasilkan ilmu. Dari ilmu nang pertama tu kina akan menyebar luas kepada ilmu nang lain. Pian nang umpat bapikir dengan pembangunan tu dapat nilai dari Allah. Selama pesantren tu berkembang, pian dapat nilai. Mati pian tadahulu, tatap mengalir pahala pian tu karena pian menyumbang pikir kepada itu sekolah. Kina ada nang mambuat duit, ada nang baisi labih dibanyaki, ada nang sadang, sadang jua, ada nang sadikit, sadikit jua, ada nang handak jua manyumbang tapi kada ada duitnya, ada tanaga, tanaganya umpat, ada nang bapikir, basamaan di situ terjadi sekolah nitu pian. Alim kakanakan di sini gara-gara pian bamusyawarah, pian nang bamusyawarah tu nang mamutik hasil pahalanya. Kadanya ulun badusta pang nih, ulun manyampaiakan nang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina cilai munnya anak-anak kita nang sekolah ka jauh tu datang bulik, kadada difungsiakan, habis ilmunya tu. Alah bisa oleh biasa, padahal ilmunya banyaknya. Kanapa kakanakan tu kada sanggup manggatar tu pang inya? Kada dibiasaakan. Maka jua kakanakan pian nang sekolah-sekolah tu cara melatih, cara melatih itu sabilanya datang ka rumah, inya sudah bujang, nah, imami mama sumbahyang. Kina handak makanan, makan, misalkan pian baampat balima makan di situ. Nah, Bacaakan doa salamat, nah, ai, kita mandoa salamat, mudahan kita salamatan. Itu ibda bis-shaghir ngarannya, mamulai dengan nang sadikit. Kena pabila inya tamahir mamimpin doa, kena ada nang urang tapajul-pajul, kena baaruhan kadada tuan gurunya, kawa disuruhnya. Kurang gugupnya sudah. Kanapa tarbiasa di rumah? Pabila kada tabiasa pian mana, padahal inya banyak baisi kabisaan, karena kada tabiasa, amun gatar-gatar inya kasihan. Mambaca ni kada tahu lagi bagini pokoknya nah. Kanapa kada tabiasa? Kada tabiasa. Kaitu cara mamungsikan si kakanak kita sakolah. Ulun kaitu handak bisa dipadahakan urang ria pian. Mak jema anak ditampil-tampilakan, banyak urang bapandir itu banyak banar. Ulun kada gaduh nitu. Kanapa anak ulun sampai ka sini ulun suruh, ada kalo diyasinin binian. Kanapa ulun manyuruh, ada pian minta? Kadada. Karena ulun manyuruh inya supaya inya bisa. Masalah pian manilai itu bukan urusan ulun, tapi ulun mandidik inya untuk supaya inya bisa bermanfaat bagi urang lain. Nah, itu caranya. Jadi, nah, anak-anak pian lah, suruh di rumah, suruh jadi imam, suruh membaca. Inya kada bisa, nah, kaya barang mama handak mandangar. Ikam handak banar mama ni mandangar ikam baca doa salamat. Kada bisa, Ma ai. Kacari babuku, ih, babuku, nah, kaya nang penting mambaca. Kaitu cara mamungsikan anak. Namun kada kira anak kita kada bisa mengikuti tungkat nang ini gin, sakali naik, bah, ada lagi ya. Bagagah nih. Tuh, banar urang manangkap, nah, jangan gini. Bukti itu pian ulun tatamu sudah. Ada kakak kelas pang lah bagi kita gasin tuh, ha. Alim sidin tuh. Sakali disuruh baca doa salamat haja. Tapaluh dingin kada tabaca. Kan bujur pian, kada aku ja ikam haja. Padahal kaaliman sidin tu pian ulun akui. Nang sakawan sidin nang waktu sekolah tu mengakui kaaliman sidin, nahu, sharaf, lugat, dan lain sebagainya. Kenapa sidin kada kawa tampil? Karena kada tabiasa. Itu aja masalahnya. Jadi biasakan kakanak. Ulun di Samanan tu jalan ada sumbahyang zuhur nang kada basuara. Ada kakanak nang turun, kita kan tahu nih kadar kakanak ni kan kita malajari. Ini nang tahu, ini nang fasih, ini nang tahu lawan fasih-fasihnya. Kawa kita maukur anak tu sudah. Jadi kena si kananak tu ulun suruh jadi imam. Walau inya ada pun. Jangan dulu pian haja, pian ada. Maju dulu. Maju ya. Ulun bapaksaan. Kanapa demikian? Karena ada jua pang tuan guru ni nang saurang haja, nang lain kada fasih, nang lain, jangan. Kalau ada kakanakan kita nang bacaannya bujur, baik, dah suruhnya maju ikam bintara. Alasan tu kena haja kita paparkan, kanapa aku manyuruh ikam, ikam supaya bisa bintara. Kena kabisaan ikam tu akan manggugah hati mama ikam, akan manggugah hati abah. Pabila ikam dilihat sidin baik, hati sidin gembira. Nah, kegembiraan abah mama ikam maulah Tuhan sayang kepada ikam. Pabila Allah sayang kepada ikam, hidup ikam pintarai babarakah. Walau guru ikam di balakang haja. Alasan tu harus kita sampaikan, logika nang harus masuk kepada pikirannya. Karena tu kada hakun ada kita, tapi tetap kita manyuruh. Kanapa? Cuma jangan disuruh nang imam tu nang langsung basuara. Magrib jangan dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Di magrib aja sudah. Jadi mah cara manyuruhnya tu sumbahyang nang kada basuara. Mun Allahu Akbar tu kawa haja, kada tahu kita. Nah, kaitu nang harapan ulun kepada pian-pian nih. Jadi kita mamungsikan kananak-kananak kita nang sekolah tu jar. Kada apa-apa jua, kita tuha di belakang kada apa-apa. Kada apa-apa. Kalau pang kita nih imbah kakanak nang mambaca kita di belakang, imbah tu kita ka bawah, kada jua. Katawaduan tu akan mengangkat derajat kita. Kaitu caranya. Namun kada kena pasang nang sekolah-sekolah tu kada bafungsi, wadahnya kadada inya kasihan. Nah, mudahan dipahamkan Allah. Nah, sampai kah? 37 lah. Balum lagi lah, sebentar lagi lah. Ada sembarang tu aja, mun takana wayah ada di kampung, besok kan pengajian. Pengajian, dah siap subuh. Urang-urang ada lupa. Jadi begitu urang. Nah, ini nang tiap malam rami nih. Nah, sama rami ini, bapaknya jua. Ada, lah, artinya rami kita ni mudahan dapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ujar sidin, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Innama anta munzirun wa likulli qaumin hadin. Pada tiap kaum ada yang tukang bimbing dan ditanyanya lagi, selama kita belum dapat guru murabbi mursyid, apakah ada yang menempatinya? Jawabnya, ada yang menempati murabbi mursyid. Misalkan di kampung ini kada tetamu umpamanya. Pertanyaan yang ketiga, sebutkan apa itu. Namun kadada guru nang pembimbing tadi ada gantinya. Ujar sidin ada. Jawabannya adalah salawat kepada Nabi. Itu dah gantinya. Namun kita umpamanya mencari sudah kampung sini kadada yang membimbing-bimbing kita nih. Itu jar sidin banyaki bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, inilah yang disebut jalan nur bersalahan jalan tauhid. Ini berhajat kepada guru tarbiyah, karena salawat menempati guru tarbiyah, insya Allah itu jar sidin akan diterangkan dalam kitab nang lain. Kita cuma jelasakan sudah. Namun pian kada baisi guru pembimbing baik secara zahir nang maajari sembahyang kadada, sembahyang kita nang kaya apa kadada, atau nang secara batiniah hati nang maurus kadada, kada tahu arti hikit, kada tahu arti dendam, kada tahu arti marah, membuang marah kada tahu. Sabarataannya kita kadada nang malajari. Maka jar sidin ada gantinya, yaitu salawat kepada Nabi. Nah, jar guru ulun tadi menjelaskan, apabila orang mengamalkan salawat, dua kena masalahnya. Satu, bisa dikirim orang guru murabbi mursyid itu kepada dirinya. Berkat salawat tu kena ada datang guru nang dikirim oleh Allah nang membimbing roh dan goibnya. Atau jar sidin kalau memang kada jua, salawat itulah yang menempati pembimbing inya, bisa kena inya tatamimpin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi mbah kaya apa jar kesimpulan akhirnya? Rancaki bersalawat lawan Nabi. Apalagi pian-pian sila, urang tak menyambayangan, kada kapian haja pang. Bini ulun tu, itu haja sama ai, kada dipapadah tarus. Bersalawat jangan kurang. Sehari semalam apa gak nang diulah muntung mun kulit banar bersalawat. Kan kita ni bapandir turuk haja udah bersalawat pulang. Nah, pabila bersalawat itu terserah pian. Nang tabagus tadi nang kaya ini tempat nang kita ni untuk majelis atau masalah tempat ibadah terserah lah. Atau bersalawat tu kan boleh haja kalau nang